Менен эфирге саха сүрө информационный бери студияга Татьяна Филиппова Левин. Маңнай сүрүн санунтан билсең. Саха сүрө нороттору сомоголор Жакускайга Азия оголору спорт ойнуларын уотунум аттылар. Усалдан баяган тайгар ИТТ ситиме күйхүрүөгө эрге хочулнай көтүрөн өрүмөнүлөр. Жекергенинен тыха хайсыбатынан жарыктанын бағала ақтартан саяпкалары хумуялылар. Онны кербит олар ины бүгіні береге. Аспыт суккаға республикаға эби сүрбе ойур бахарын болулар. Вот үсанар тыхынчага сирге умайар. Сетте тыхынчага еннек 14 бахары умулардылар. Абыйга момаға нерунгерега иккіне алданға уэхэ халымаға тааттаға уыс алданға бейре, орта халымаға түрді саба туттулар. Балтырат ғынча кәрінге кеге уоту ұмырорға тұрулахар, сәттуын үст техникені туханалар. Анал байыны жайы күттігі лақтыр, оны кенелер чугас жонныры жейіні кейін ететер сетеміне, онына газ ұтағар қолбатыр ұқтыр үнсеп. Онына қарчынан көмек өрілілер, кейін ұлыс ұлықты ұқтыргар сүйіс түрбе 5 тұхынча, қоту ұлыстарға сүйіс түр дүн тұхынча сол көбай бәрелілер. Маны тағынан Мирней, Ленскей, Өліғме, Нюрба, оны сонтар ұлыстарын байыстарғар, жейлерін сылытталларғар 5 тұхынча ананар. Бұ үс көмені білінгі тұрғынан анал байыны жайы сүйіс оң хетті күттілаға, оңна кені жекергені ұлла. Бәғаха Жокускайға Азия оғыларын роттар иккердыларын ағы спорт ойнуларын үйрюләк ағылыдын сиерет ома болла. Оның ақсыз төгілін ұйтылылар жоғын күректіхи отын сандарычы ұматтылар. Тірәйін спортсменнер оны сұжуялар параттарыттан сағаланна, парады ойну клабына сұжуятта спорт үтілілік мастера Казахстан үтілілік тренера Мерей Акшалов салайынытта. Стадион ұстын андойды сүрбетті дойды тұттан, онына Россия 5 округыттан қамандылар үйрілік бұғығамайгыға астылар. Үгес бұғытынан қамыны сақасырын сүймірдеміт қаманда төтімікті әді. Күректігі күттілі ақтырын президент Владимир Путин атыттан Россия спордың министері Михаил Дегтярев әғірділі әді. Маны сәрге историяға қалар жоры күйін космос кейін күйарыттан Россия космонавтар әғірділі әділер. Кенелер күндіған күкуланы тұтан тұран, әдер спортсменнарға баға сана бастыңын анатылар. Барабытылысы бірседетілін солбиятшы Анатолий Семенов бұ қотугу бәлені космоскы ұйты, үйінер көліне сайдыытын кәрехелер, креативный индустрияны өйір ұраты солталағын біледеді. Салғы ойнулар күтілақтыргар, онына күтачыларгар, инновационный технологиялары туғаннан, кен декорациялақ, путешествие в арктическую вселенную ден театрализованной жүйіні көрдірділер. Дорогие друзья, мы российские космонавты Олег Кононенко, Николай Чуб и Александр Гребенкин. Приветствуем вас с борта Международной космической станции. В этом полете нашим... 2024 год объявлен президентом нашей страны Владимиром Владимировичем Путиным годом семьи. А республика Саха-Якутия объявила год детства. Это, конечно же, в первую очередь... ...могут послужить коренные народы, хранители культурных традиций, предков и редких языков. Они сохраняют баланс природы, опираясь на обычаи своих предшественников. Желаем участникам игр удачи, вдохновения, побед и личных рекордов. Комус анды дутағы түмелігер Азия музыката ден бұстапқан арыдылар. Онына Азия нороттарын музыкальный инструменттарын кен көрігі тағардылар. Индия, Китай, Япония, Монголия, Таиланд, онадатын омық құмығын историетін білсе қосет. Музейгі хомус жүріскен тұғын тағарарға, бағалақтарға мастер-класс ұйтықтыра. Отын маңнайгі күнігер Арджиникидзе болосатыгар доғырдоғу матыбаден республика хомусшыттарын кенсері болуға. Хомус кенігер Жокускайға отын онус күнігергері ұлжытты қосет. Бүтәхік жақшынан сасқы қалаңы ұллар бұт, ағы сүйіз жияға оққа қапыталынай өрімеуін ірденер. Барыта 5-9 тұхынша квадратный метрені сүргітер бұлаңы тұрар. Ордық күскен нам онына лөхімен луға әмсіғілі әбіте білілер. Төт тұхынша кәріңе кеге бір келім көмеуға саяп қатын ұппыт. Сударысыбаны үңі парталығар 9 тұхынша кәріңе сайыбылайны кербіт. Этінтен 4 әрі тұхыншатын бігергетен 200-тен тақсы миллион сол көбай көрілі біт. Бұтығынан бүгінгі мұнияққа ехденірділер. Осынан республика дүнен беге құрымны бұд 2 миллиард 400 биллион миллион ғатан нәсті. Ордық әлбәк миллиард биллион бір сау миллион ғатан сума бұл тұту министерство дүнеттен болды. Оны 2 министерство бұл сол ес, оны транспорт қайсы министерство болды. Кені құрымны 500-тен тақсы миллион болды.
беги буй кохонгунен документы комуяну он федеральный орган работотрахан или тюмтенихтах или ведь не салгивут. Госдума депутаттары 2-3 сағыға үлелер пенсионердарға бенсиені индексациялырға соқуыны ұлындылар. Уларыи келер сыл олыню ұйыттан олыққа кереға. Госдума председателі Вячеслав Володин иғдинлер бетінен уларыи ағыс миллион кейіні қабыға. Санаттаққа президент Владимир Путин Петербурдағы нұроттар икерларынағы экономика форумығар бенсиені қаптан ағыртуғына нәтейіне көрек біде. Усалдан улуухун баягантай нехилегер эрге хочулнайы саңардар үлени тетимирделлер. Сөргүтер терехин итити кеме сағаланыр гери түмүктенеду. Аял Малыкотин кепсир. Быйылы борун ордан төрт геройда баягантай нехилегин болду бот. Манды ытылдар үлелерден бидестере кейн хочулнайы саңарды болар. Итити кеме түмүктенегеттен эрге хочуллары көтүрүүлете сағаланбыт. Белер улаган эхиттер туры сиддираң оғылды бот, сағы хоқтор уялары белемденбит. Олды болар үйлі Қарабаға. Начали с демонтажа, подготовили крышу, убирали старую. Изнутри демонтаж был, убирали все старое. Вот монтаж крыши уже начался. Платформу готовим для котлов новых. Қошолынды үш өтті Құранақ сиян бұл көңіл көтер болбыт. Әбиек ағарын көтерен талғарата салдалар. Не монтаж он делает, дианарин на то монтаж живет, на крутых. Тебя до беременной дары мы не были. Вот только мы были, мы на умрох так вот. Вот тебе так вот идет. Ага. То вот тебе. Он это монтаж нар, ремонт нар, а их короче. Кто любит Сергея Сипенельнен, улегеттер сынни нар, насос станции, это турар эбиега тутулло. Улене олохта жахалта кетир, этенне кемелехер. Бие. Бейбет лютенантан тохарны неметенге люлебит кемлебит хулубро бүгүн баранти бу откоттарын да тахалларга салканы баран солун теңнен кеңетен келдибит оннук же теңге күгүнгө түгөр отепилене сезонго барты белем болургар үлөкмөс бара турар дийин эрик марум анан бу ытылдар үлөнү итети кеме сагалыны жерети мүктүр сел соруп турар аны күгүнгөттөн социалдай объекттер. Вопсай ванда чахна джелахтер күхүдилевит кочоллардан ититилер болуқтара. Аял Малыкотин, Сақы Телебинеде, Усалдан. Джекергенінен тұқы хайыстыватнан жарықтанын бағалақтарға конкурс білдірілді біте. Онына саяпкалары иллерай күнтен тұқы хайыстыватын министерістіветігер хомиялар. Итерері бұйылғы улар иынан саяпканы электронной көрімінен берілектек. Онтон конкурс кайлақтаргар 9 миллионы үллерехтері. Кинилер ол қарчынан техниканы ылыныхтарын, қотон туттуықтарын, теплисе, баанек, сылғы қатчағын оңыстуықтарын сөп. Оны тенге валавай продукцияларын 11-ген улатындырықты ақтыр. Джекергенінен фермер ден конкурска кіттарға документу отыын сүрбет үрдігер дері электронной көрімінен ылалар. Үлеместерін тарықтақ тұхиргер, оның аттын производстадын тұхайстонғынын тары валай производстадын мелтін ғылай үлдетін еқті оның бұрған күт. Бұл құлғыра тегей етінді болдың, переработқаны айындарын дейін болдың, табананды болдың, артық өттігер. Тоқтыңғы бұл тұқ қайсыны именно индивидуальны предприниматель әветтерің глава фермерского хозяйства бағына қайсыны бағылыға кәлен күтталылар. Икі қонуғынан үз қатыңға дығын ойнута сағаланар. Үгіз кейсер гир күректе хетігер уолаттар қазда түхімеғанан талылан илін келін түсі өқтірі. Олтуғынан сихілі келер сүжекка. Бұйпастар бұлчыңнақ Эмиллағыз Инирдеғ орта қалыма үтчата Алексей Сазонов жек ғанар уол. Ираққа дейірі Куабақтан ойыр қылиен күрал жетір. Тұтым саға мастан таянан тоқтуабақы кедерген әрдер. Бұйылғы дүгін оңы түгір кене барыларыттан ұғылы түстаны дағыны көңілі. Тренерім Асен Семенов болар. Кене қаста дүгін күттілаға болар. Кені қажарықтан абын, онтан оғаты бұн болағына Максим Васильевич көдірін жарықтыр орта қалыма бәйті. Қапсағай бұн обайым Димитрий Шадрин, кені қажарықтан абын.
Дыгына нютугар онон үскірақтеи түмігінен жорбай бұд 12 кус бұғы ат бөғожон кирсияған. Кеннер орталырғар сымара таас күрді кытанақ жұлыстан нагалитсын 2 сыллағыда үргейді бүт кебейі қоғынам Алексей Уваровскай балылар. Өсі кебейттен Артем Дьяконов, онна Яков Дмитриев күйістерін қолын оқтырам. Мен бәм коронай көрінген үстанай болар, бәм үстанайға мастар болуын, олейін үстанайға әрендемін. Он на это стабильный. Тренируем там, блин, Игорь Филиппов, потом наставник, куда ходишь, держишь, программа, что программа не затнает, что. Сетті күріңнәқ күлімәқ керсе түхімәқтерін тәриетшілер арғи ұстығырдан берділер. Бұлырыңы дылы олаттар сүйіс он келелеқ тағы көтіғон қамар болықтырынам. Аны атшабыта сүйіс сүрбе бес келе ұяғынағы тұппытынан ұраққа дере бірықтырам. Иккейінен оқсанын чопчы сұғылғы тобылу түйеректәқтер. Сыты оқ септен дейін тұхайбыды таптағынам ол ағылы бат. Тағыбақ омүгін тірегерге дүгін аңыртын кендер әме омүк бұғытынан бәдерін көріндерін маңық үребінгі тағаран сайынан ұттырым баралдар, оның үші пірмер бұл өдеған әйді. Өскөтін ұрут дүгін аңыртын кейе алтаттан сағаланар болағына бұйыл бәсейін сүйлбет оғыз күнігер, күніс үш жастан күміс түйілгетігер дұрған ұқтық арылығам. Бастығы күн олаттар ұстанан күрал жетіқтіра, тұтым әргі яқтырам, мастардығын мажиктағы яқтырам. Нөңі күн ұрдубыт түйір түйімаққа бастыңы бағар сақтырам. Ол түйімігер күйбіт қоппыт кейеқа 1 миллион сұлмалақ біріз тұттырылығам. Екесерінің осыға Георгий Григорьев, Жүгізгай. Чөлілоқ ехін тұрулы хатшы саха литературатын ағата Алексей Кулаковскай өксікілі құлөксөй саха сірін үс ұлуғығар тұрор бұд. Үс күті сәргетіттен бидестерін жұрапчы ұлуғын арылақ нәлігер 1904 сыллаққа тұрор бұда. Онна ан бастықы арғыта соқ ұруыны тәрен тұрар. Бұ историяға кербет ие күт сәргетін сүйіс сүрбе сыллақ үлігер аналлағы Кенелер бұл үз сергенен сакральный тур оңырор бірайығы ұрттылар, итенне арылақ нәхелеген үрің тұнақ ұғығар ұлжыттатылар. Бұл арылақ сергеті ұратыта дән бұл манна, хаңа ғыл бұл бұттар, бәйлерін аңардарын көрдәтчілер, кәреннер, сүгіреннер, күйіз оқ ұлан, алғыс ұлан барар хиддіре болықта. Бейеқа қолы бұр үмікәңі салғын күт сергелерігер бәйлерге саңаны, айымнені туғара көйіні сетектерін барар болықтырына үйе бүрі әргелерігер дұру бүйені көрдөн. Спортқа сетекелері лары, чәген чәбдіг олға тұтығары сетектерін сөп, онан бұл үш серге қолбан ұлақан күстәқ сакраны тұр бұғытынан хайдықтақ. Бұш астағы сонымы тетеннік, келер береге күрсе қайыры.